Grüess euch mitenand, i wett euch da gern vorlese. Psalme uf Bärndütsch vom Berchtold Haller Verlag. Der Psalm 17. Es Gebet vom David. Loss doch, Herr, uf mi grechte Sach. Häb es offes Ohr für mis Brüele. Gspür, dass i bette, i rede, wie's mir ums Herz isch. Dies Gsicht entscheidet über mis Recht. Dini Auge gseh, öb i ufrichtig bi. Du prüfsch mis Herz. I der Nacht luesch es Tür und Tür. Du stellsch mi uf d'Prob, aber du findsch nüt. Bi dem, wo d'Mënsche triebe, halte i mi a s'Wort vo dine Lippe. Uf de Wäge vo de Gewalttätige gang i nìd. Nei, i dine Gleis laufe i und grate nie nebedus. I rüefe zu dir, du, Gott, losisch ja uf mi. Häb es offes Ohr für mi. Los, was i säge. Bewies mir wunderbar di Gnad, du Retter vo dene, wo sich gege d'Finde uf di rechte Hand verlö. Bewahr mi wie di Augapfel. Im Schatte vo dine Flügel gi mir Scherme. Vor de Gottlose, wo mi wei z'Grund richte. Vor de Finde, wo mim Lebe, wo um mi ume si. Sie bschliessen ihres Herz im Fett i, hochmütig verschriesse sie ihres Maul. Sie lure mi uf, jetzt kreise sie mi i. Sie hei im Sinn, mi z'Bode z'schlah. Sie gleichen emene Löi, wo uf Raub ausgeht. Emene junge Löi, wo luret im Versteck. Stand uf, Herr, lauf ihm entgege. Schlah ne z'Bode. Rett mi vor de Gottlose mit dim Schwert. Rett mi mit dir Hand vor de Mënsche, wo nume a die Welt denke. Was du ne zugmesse hesch, mit dem füllne der Bauch. Dass no ihri Sünd gnue hei dran und der Reste irne Kinder hinterlö. Aber i möcht dies Gesetz anluege, i der Gerechtigkeit, dim Erwache, mi satt luege a dim Bild.